Allô chéri. Ego. Uri hehe? Je ndi kwitemberera. Nagoma ndakubwire yuko ndagukumbuye. Urankumbuye? Ego, nanje ndagukumbuye chérie, ndagukumbuye kabisa. Ingo muhira, bros ihari twe turaganira. Sawa sawa, ndaje chérie. Eh, uraje ubu nyene? Ndaje. Sawa, ubu reka mbe ninjire mu nzu nambare ngende koga. Hasa naberewe. You already know. Hey, Pro. New Era Music. Mamba, El Pistola. Guharuka imara imyaka 100. Sha, wapindaga. Hari urabona amahera ava yamuhambana. Sha, wapindaga. Tuvyate, tuvyate, dusare, tuvyate. Kirya amahera akora kw'isi gusa. Tuvyate, tuvyate, dusare, tuvyate. Kirya amahera akora kw'isi gusa. Amahera akora kw'isi gusa. Ma nigareka kwiniga, birahera ivy'isi, turapfa tukabisiga. Ma nigareka kwiniga. Wese wenga undamutsa nkande, we uriko urondera iki ngaha? Ahubwo ndatomboye, ndatomboye, nari naje kuva kare. Wewe. Nari ndodora. Aho urafise ico waziga ngaha wewe? Nari nje kuraba sisi. Eh? Nari nje kuraba sisi, none nihari? Sisi none wumurondera mupfana iki we na sisi? Sisi n'umuchéri wanje nani? Umuchéri wanje sisi. Sisi? Eh. Ahubwo nukwije neza no mu mutwe wewe. Waraika musibira, sisi n'umuchéri. Sisi n'umuchéri wawe? Ego. Eh, nani imisheri? Eh. Mbe urazi kugira sisi arinde ava uko abavyeyi bamusigaranye, arinda ngana uko angana? Urazi ibizana wewe vyantwaye? None natwe waruzi. Eh? Rega sisi nanje naramukore kila kitu nyene, naramwese arienda mweprepara. Ahubwo nukwije neza mu mutwe. Urazi imisosi je maze kumuha anokuzanira fagitire, wewe woyiriha? None sisi wewe kuwa ko ndamutongoza, none uzomwirongorera wewe? Jesi nyene ubuntu bw'ubukwavu bwose, ubuntu bw'ubushenzi bwose buza ngaha mu rugo iwacu ngo muje kurondera sisi, uravyumva? Jesi zategerezwa kubana n'umuhungu nzomuhitiramwo. None we sinakubwiye sisi wewe uzomutongoza wowe Bagani cyangwa uzomwirongorera? Jeni, Rega hamwe gatatu wavuye. bitegerezwa je no kumwesera. Uravaho ntuva? Sindahava. Rimwe, kabiri, gatatu, ntuva. Arihe, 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 arihe? Sisi uzomuprepara ndamwenzara byose, none wowe uzomurongora wewe? Eh, nakubwiye, none uzomurongora komiseri w'abademu. Yewe uwo mushenzi. Eh. Je ubu mwabonye yuko sisi ibisusu vyanganye uko namuhaye imisosi nagize ne mugamu utanguye kuzana ibintu vy'uburofu. Yena niyo nzobereka, mwerindiye. Yego, ndakese ye jewe ubu ndikokora nkarara ntasinziriye kugira mushikanje sisi ajye neza, mugabo batanguye kubona yuko yatagase ibisusu ubu bingana nk'uku inyuma n'urugasekebuye nk'uku, batanguye kuzana ibintu vy'uburofu. Mwe nzobereka nani, mwege mwerindira, mwe nzobereka. Eh, Wewe nibiki no kuko widoga? Yewe nibiki none wewe? Eh, Kuko widoga nibiki? Yego kweri, kuva ryarisi. Kubiki none? Ubu rero kweri ibije nivyo ntanguye kubona ngaha, sigaye mbona ubuhungu ata nico bwimariye, imishenzi y'imishenzi yambara n'impuzu zaheze ngwize kungwije kuraba we ngaha. Kuvuga cabiri. Yeah. Kandi umuchéri ndamukunda cane. Ahubwo uri umusazi. Je ndakubwira ikintu kimwe, ivyo bizanisha vyose ngo vy'ubuchéri ngo uramukunda ibiki, jewe utegerezwa gukundana we n'umuhungu ndaguhitiyemo. Oya, nije jewe nzo kwihitiramo umuhungu kandi ndamukunda cabiri, jewe nawe ntizomitiramo jewe, niko ndakubwiye. Ibiki wewe sisi? We ndakubwire, jewe utegerezwa kwemera yuko wewe uzorongorwa n'umuhungu nzoguhitiramo, wavyanka canke wavyemera. Urabizi abavyeyi nije bagusigiye imitahe yose nkoresha, we ntayo uzi ingene ingana. Je sinisinzira kugira ngo we urye. Ndakubwiye, wavuga wareka, jewe nyene niyo nzo kwihitiramo umuhungu tuzobana, kubera yuko si wowe uzo kubaka. Sawa, nawe tuzobiraba. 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 Ahubwo We, we kandi wewe. Mbisa ndengane kube widoga wenyene. Wewe uzoraba umviriza. Eh, nawe eh ubu rero wibonye ibisusu vyakuze, usigaye ufise uru étage n'inyuma, mugabo we imitahe yose ari je ndayigushirako. Je utegerezwa kubana n'umuhungu nzoguhitiramo, kandi uzoraba wewe. Sohoka, sohoka va ngaho. Sohoka, genda. Umvirize, ukeneye ngaha. Kubera niyo muhira nsiba. Yego kwe, utanguye guciragura ubu rero. Eh, no sincire. Ujya ibiharage ukadaho. Oyaha. Kuva ryari? No sincire. Sisi, aha tuvugishije ukuri, wewe iyi si ndufise wewe. Nimba nawe mfise inda, inda ni iwawe. Sinasohoka ngaha bari ntugarana iminsi yose, inda ni iwawe. Inda ni iwanje. None barabizi n'ababanyi, sinasohoka ngo naguma ngaho, guma unyugarana iminsi yose, inda ni iwawe. Yego, ndakese. Jewe tuva mu ndimwe, urubahutse kunyemeza yuko je naguteye inda? Je sinasohoka. None iyi nda ninde yayineye? N'ababanyi barabizi, nta mungu na n'umwe yaza kundaba ngaha. Ibara rirama, je ni musaza wawe. Iyi nda niwe. Sinasohoka. Umviriza, Urumva ubu connection ikiduga kubera izi nduru z'abantu. Urumva rero nibwa n'akagomba n'ibikigwana, bro. N'inka zo muci nizikigwana, ariko nawe muguma muturenza urwamo désordre nyinshi, mushaka tubatunge gute? None je nemera yuko mushikanje namuteye inda? None ko tuzi ko adasohoka, vyoca bigenda gute? None uwo mukobwa twebwe turamuzi nk'uru rupangu, ntayigera aja hanze, nta n'ahantu na hamwe yigera aja. Ubu turazi ko ari intore. Twebwe ivyo bintu twumva yuko yatwaye inda tutabona asohoka, ivyo ntitwovyemera. Ahubwo nawe raba wicunge neza, tukurabe neza. Urumva manya wenye urabizi, je sinasohoka ngaha. None iyi nda ninde yayineye? Kandi sinasohoka ngaha. Aha rero urashinze icinyo ku kindi kweri, unyagiriza yuko je naguteye inda, nta soni? Iwawe. Niyo inda. Inda ni iwanje. Eh, niyo. Ewana, ahubwo jewe mbona isi yarameze ivyatsi, ahubwo wewe niwe wayimuteye wenyene. Nije nayimuteye? Eh, none wovuga ko ndari Aho urazi ko nokwerekana? Ahubwo reka ndakubise nigiye. Aho urazi ko noberekana? Nimba wagize sena ye. N'ibwata n'inkoko. Yes, nimuve. Wamugize sena wewe. Nimuve huye. Twigire, brother. Nimuve huye. Nawe va, nawe va. Vaho nawe. Vaho. Vaho hano. Vaho. Nawe va. Vaho nawe. Umengo bariko baranigura, ibi ni ibiki? Nave hagende, nave hagende, nave hagende. Nibiki? Nababwire none ibyo. Umwongo, umwongo, nibiki? Urumva nje turabonamo n'umusaza wanjye, sinasohoka hanze. Ubu naratwaye inda, inda niwiwe. Numva kumi, ibi ni biki? Ivyo ndiko ndumva ni indoto canke nivyo ndiko ndabonekesha amaso? Bwira, nimumbwire. Nibiki? Oya, namwe munyumvira aka kamara amazi. Nukuri kw'Imana, je ngo namuteye inda, kandi je nama mbona haza ubuntu bw'ubuhungu ngaha buza kumuraba nkamubuza, muga yahemutse, bahemutse bamuteye. Umviza ndababwire, shaka ukuri kuri mwebwe babiri, ntimufyinishe, murazi ico ndi jewe. Mumbwire neza none, mwebwe murabana canke nimubana? Wewe waramubuza yuko agenda, none ubu woreka kuvuga gute ko inda ari iyiwawe? Uriyumvira ko mushikanje nomutera inda n'urukundo ndamukunda? Urwo rukundo mukunda, none icambere kimwe ntiyasohoka, nta n'uwundi muhungu yaza kumuraba, none iyo nda uyu ni nari yaba kabiri none? Erega jewe ivyo vyose nabikora kugira ndamukingire. Je ngerageje kuvyumva uko mwagiye murabivuga, inda ni iyiwawe. Kubera iki? Wewe ntiwamwemerera ko asohoka kuja kuraba abandi bahungu, kandi ntiwamwemera yuko hariho abahungu baza kumuraba. None bagabo, inda ni gwawe. Sisi, aha nukuri uremeye unkoze isoni. Jewe unyemeze yuko jewe naguteye inda kwe ndi musaza wawe? None shako bro, sinasohoka hanze, inda ni iwawe, tuza kubana. Musore, nta vyo kuvuga ngo wizanishe ivyo kuvuga ngo ubugongwagongo. Ubu uri impfizi, urakuze, mure mu rutugu, ubu mure mu rutugu twarishaka, kuko ntibyumvikana yuko uyu mukobwa mubana mu nzu imwe muri aba babiri, ari ninde muteri? Ni wewe nyene. Wewe kabisa. Eh, ntwara nyene, ntwara. Hapana, eh. Mutware. Aho mwatuvugishije amajambo, genda mubane karamata, genda mubane karamata. Ingwara nawe tubigarutsemo, musaza wawe niwe yaguteye inda cyeza wa uvuze ibintu. Waze turagufunga. Nimugashe. Turagufunga. Sa oya shabashingana, iyi nda irafise nyene. Nikundira mugabo musaza wanje kugira namubeshere nuko yacunga cane. Yagucunga mubiki? Sinkundane n'uyo muhungu. Ntushaka kwigira umugaraji wewe? Oya, none umukobwa arafisemo kuyitiramo wenyene. Ubu mugabo urazi yuko ifise mweneye? Eh, arafisemo wenyene. Nanduru bizozana mu nyuma. Oya, nandi bizozana. Genda rero, nicyo twashaka gukura. Indi wani wa hano ngaha. Umviriza, ureza kabiri. Reza kari nk'imende. Reza kari gusa rero ikintu gihari, turumvise ko ivyo nkeneye, mugabo ukazoza urafata umuntu nk'igikoropesho cyawe, ni ukumuhanura pana gukubita gukubita, uravyumva? Kuyaga n'abandi si ibintu bibujije, uravyumva? Nka nyumva kubi ndabikubwiye, suye kumva akavuyo ngaha ni ugukubita. Genda ubureza kabi. Twigiye. Yababwira urutipe rwayimuteye. Namaze bikubwiye. Je murakoze nakese. Wowe ikintu uzomufasha ni ukwegeranya abantu baza ku mwana nawe. Muga nawe muzoze muramubwira ntazoze rega. Genda rero, genda. Twibandanize ibyacu. Kanje nakese. Naheze, naheze.